Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Rasulillah nabiyyina Muhammad ibni Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'd. Qala ta'ala, fa ammal yatima fala taqhar wa ammas sa'ila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Para pemirsa sekalian, Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diingatkan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan 3 keadaan, yaitu beliau dulu yatim, beliau dulu di dalam kebingungan, beliau dulu tidak punya apa-apa. Kemudian 3 keadaan inilah yang diingatkan oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga kemudian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjadi teladan terbaik di dalam budi pekerti, bagaimana berinteraksi dengan anak yatim, bagaimana memperlakukan orang miskin, bagaimana menyikapi kenikmatan. Fa'ammal yatima fala taqhar. Adapun kepada anak yatim, janganlah engkau membentaknya. Para pemirsa sekalian, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahir dalam kondisi yatim. Kemudian beliau merasakan bagaimana menjadi seorang anak yatim. Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah orang yang sangat perhatian kepada anak yatim, sampai-sampai beliau menegaskan, ana wa kafilul yatim kahataini fil jannah. Aku dan orang yang menanggung nafkah anak yatim seperti ini di surga. Beliau mengisyaratkan dengan jari tengah dan jari telunjuknya. Para pemirsa sekalian yang Allah muliakan, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah orang yang menjadi teladan bagaimana memuliakan perasaan anak yatim. Bukankah Allah Subhanahu wa taala mencela siapa-siapa yang tidak memuliakan perasaan anak yatim? Kalla balla tukrimunal yatim. Sekali-kali tidak, bahkan kalian tidak memuliakan anak yatim. Para pemirsa sekalian, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau memeluk putra sahabat Ja'far bin Abi Thalib, sepupu beliau ketika meninggal di perang Mu'tah, maka putra-putranya kemudian digendong oleh Rasulullah SAW. Begitulah beliau memperlakukan anak yatim, memuliakan perasaannya. Yang berikutnya, wa ammas sa'ila fala tanhar. Kepada orang yang meminta-minta, maka beliau tidak pernah membentak atau menghardik. Dikatakan dalam sebuah hadis, masuk ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam qattun wa qala la. Tidaklah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diminta sesuatu lantas beliau menjawab la. Sampai-sampai dikatakan dalam sebuah bab di dalam kitab-kitab hadis dalam kutubus sittah, bab Nabi apabila diminta oleh seseorang beliau tidak pernah mengatakan tidak. Orang bilang yotok Rasulullah itu. Sampai yang paling ekstrim itu adalah seseorang yang melihat Nabi Muhammad SAW mengenakan serban begitu bagus, lantas serta-merta serban itu ditarik sampai membekas merah di kulit Nabi Muhammad SAW. Rupanya orang Arab ini mengendaki serban beliau. Beliau cuma tersenyum dan diserahkan serban itu. Kalau kita, para pemirsa sekalian yang Allah muliakan, itulah Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian teladan yang berikutnya, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Adapun kepada nikmat Tuhanmu, maka hendaknya engkau menyebut-nyebutnya. Para pemirsa sekalian yang Allah muliakan, Nabi Muhammad adalah orang yang sangat mengapresiasi hadiah, bahkan memuji orang yang memberikan hadiah kepada beliau. Nabi Muhammad SAW adalah orang yang paling pandai menunaikan hak bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Salah satu wujud yang paling kita sering dengar adalah ketika Sayyidatina Aisyah radhiyallahu taala anha menceritakan kaki beliau bengkak karena lamanya tahajud. Lantas istri beliau bertanya, "Lima fa'alta hadza ya Rasulullah? Wa qad ghafarallahu laka ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar." Wahai Rasulullah, kenapa Anda melakukan semacam ini? Anda tahajud panjang, sholat malam panjang sampai kaki Anda bengkak. Padahal dosa Anda yang dulu, yang akan datang, yang sekarang semuanya digaranti ampunan oleh Allah Ta'ala.
Beliau menjawab dengan jawaban yang luar biasa. Afala akuna abadan syakura. Tidak inginkah aku dikatakan sebagai hamba yang pandai berterima kasih, pandai bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Inilah nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.